Aha ni ku isoko ya Ruziba iri muri komine ya Muha zone Kanyosha muri meri ya Bujumbura. Iyo soko iri hafi y'ibarabara rija mu ntara ya Rumonge, iri hafi y'uruzi Mugere. Isoko iracyari nshasha kuko haheze indwi imwe yonyene gusa yuguruwe. Ibibanza bitari bike barabidandarizamwo ibidandazwa vy'ubwoko butari buke, hari ibyo gufungura, impuzu, ibirato n'ibindi. Isoko yubatswe ku buryo bwa kijambere, irafise aho imodokari zishobora guhagarara hanze, eka mbere irafise n'ibarabara hagati mu isoko rishobora korohereza imodokari zizimya umuriro mu gihe vyoshika hakaduka umuriro mu isoko. Haribonekeza kandi utuzu two kudandarizamwo tutuguruye, ariko biboneka yuko bahejeje kutwubaka. Eka mbere henshi bene utwo tuzu baramaze kutwugara n'amagufuri, bikavugwa ko beneho bariko bikazanura kurondera ibidandazwa bazohashira. Ariko ngo hari n'abandi batarashobora kuriha amafaranga y'ishirahamwe ryabubakiye utwo tuzu badandarizamwo. Bamwe mu banyagihugu twavuganye ariko batashimye kuduha amajwi yabo, bamaze kuronka ibibanza badandarizamwo, baridoga kuko ngo bahawe ibibanza bito bito ku buryo ibidandazwa vyabo bitaronka aho bija byose. Abandi bakavuga ko amafaranga basabwa yo kuriha ishirahamwe ryabubakiye ari menshi cyane ku buryo bigoye kuzoyaronka, kuko ngo hejuru y'ayo mafaranga hariho n'ayandi bategerezwa kuriha muri meri ya Bujumbura. Twagerageje kugira ngo tuvugane n'ujejwe isoko kugira ngo atubwire ku bijanye n'ayo makenga hamwe n'imyidogo y'abanyagihugu, ariko naco yashimye kutuyagira kuko ngo nta burenganzira abifitiye. Mukamenya ko isoko ya Ruziba igize kane yuguruwe ku masoko indwi ategekanijwe mu gisagara ca Bujumbura. Isoko ya Ruziba rero ikaba ifise ibibanza 1444.